lagi di Zaki PG di sini. Hari ini aku mau unboxing lagi nih. Papa aku baru beli sesuatu lagi dan maaf banget ya aku udah lama gak upload karena kesibukan. Sekarang ada ujian praktek sekolah sama tryout. Udahlah, paketnya langsung kita buka aja ya guys. Dari kata saya ini udah kelihatan ya apa namanya dus helm AGV. Ini kita singkirin dulu. Oke, langsung kita buka aja. Nah, ini dia. Licin ya. Ada. Ini kita taruh di sini dulu. Oh, kosong ya, nggak ada. Coba kita lihat di dalam kardusnya ada apa ya guys. Kosong nih guys, ada kayak tear off atau apa? Nggak ada, isinya kosong. Oke, langsung kita buka aja helmnya. Kita rapihin dulu. Langsung kita buka isinya. Oh. Oke. Oke. Jadi ini adalah AGV K1 yang livery winter test 2015 yang snowflake. Oke, begini bentuknya di depan. Sekilas helm ini mirip banget ya sama AGV Corsa atau yang Pista. Soalnya beda, ini agak beda dari K3SV. Ini setahu aku ini lebih panjang. Terus liverynya itu yang mirip-mirip Corsa atau Pista. Helmnya lumayan enteng. Nah, papa aku beli ini di kisaran harga berapa? 3,5 ya. Di sekitaran harga segitu. Penampakan secara detailnya yang AGV K1 dari sisi sini, sisi depan, di kanan, sisi belakang, sisi kiri, sisi depan lagi. Oh, ini ternyata ada ininya nih guys, apa namanya, kayak semacam buku panduan. Terus ini ada apa namanya, kayaknya yang buat di sini nih, mungkin yang buat apa namanya, kan ini ada kayak jeglek-jegleknya. Ini yang buat jeglekannya nih, kalau yang hijau ini lebih banyak jeglekannya, terus kalau yang biru tutupan tuh dia lebih sedikit dibanding sama yang hijau ini nih. Lekukannya Ya, lekukannya lebih sedikit dibanding yang hijau ini. Mempengaruhi ke apa namanya, yang buat buka visor. Iya, saat open visor. Kalau yang merah ini kan yang mediumnya. Coba jadi buka. Tuh, Pelan-pelan. 1, 2, 3. Nah, ini kalau di sini ini yang standar bawahnya ada 3 apa jeglekan. Bisa diganti. Terus bisa diganti, tapi mungkin harus buka visornya dulu baru ini. Oke. Nah, terus ini kita langsung ini aja. Dari segi ventilasi ini ada berapa nih? Oh, ini dihitung 1 atau dihitung 2? Sepasang. Nah, ini ada sepasang ventilasi. Terus di sini dari AGV K1 sama yang K3SV tuh ini. Kalau yang di K1 ini tuh ada, terus kalau yang di K3SV nggak ada. Nah, ini apa namanya, kayak yang kakaknya Corsa atau Pista. Nah, terus ini apa namanya, di belakang ini aku juga baru sadar nih, di wingnya ini tuh sebenarnya ada apa, exhaust buat dari pas angin masuk keluarnya tuh lewat sini nih. Tuh, ada kelihatan kan? Nah, terus nih uniknya lagi,
kalian kan rada bingung nih, ini ngebukanya dari mana. Nah ini tuh sebenarnya ngebukanya dari dalam, dari mana nih. Nah terus ini tuh anginnya mungkin lebih banyak masuk, karena kalau tangan aku masuk itu bayangannya kelihatan tuh ya, bayangan tangan aku tuh di sini juga. Nah Tutup, buka. tuh ya. Nah terus yang di atasnya sini normal ngebukanya ke atas, terus ini juga ke atas ya. Nah mirip lah sama Corsa, tapi kalau Corsa bukanya dari sini, kalau Pista kan sulit gitu. Nah gunanya yang ini tuh buat ngebuka visor, jadi apa namanya, dia cuma ngebuka dikit. Nah jadi angin tuh bisa masuk lewat sela-sela sini nih. Nah sela-sela ini anginnya tuh bisa masuk, jadi fungsi itu doang. Terus ini nggak ada locknya ya, nggak ada ya, gitu aja sih. Oh iya aku belum coba make, coba ya. Strapnya ini tuh adalah dedering standar AGV yang lain biasanya juga, tapi setahu aku beberapa yang AGV K3 biasa tuh nggak ada, jadi masih yang cetak gitu, yang microlock kalau nggak salah setahu aku. Oke langsung aja kita pakai. Feelnya enak, cuman karena ini size nya L, jadi di kepala aku apa namanya agak kegedean. Tapi pas masuk tadi tuh gimana ya, rasanya tuh agak susah, jadi pas blok tapi apa namanya pas gitu, fittingnya enak. Jadi bisa dalamnya gini, ini Asian Fit ya. Ya iyalah Asian Fit. Fit. Di sini apa namanya ada chin guard, mirip-mirip sih ya chin guardnya sama kakaknya yang Pista. Kalau yang Corsa kan gede nih sampai sini nih. Terus apa lagi ya, bahannya ini dry comfort, dibuat senyaman mungkin sama AGV. Terus kita beralih ke beratnya ini tuh sekitar, nah dari sini 1540 kurang lebih 50 gram. 50 gram nih di sini kelihatan. Kita beralih ke visor. Visornya ini apa namanya, horizontal view-nya cukup gede, 190 derajat kalau aku baca dari Google. Terus di sini udah dapat tempat buat pin lock, tapi nggak dapat pin lock kalau dari bawaan AGV-nya. Terus apa namanya, bahan helmnya ini tuh termoplastik resin. Nah apa lagi bisa dijelasin ya, mungkin itu aja sih guys ya dari penjelasannya buat AGV K1 ini. Masih ganteng namanya. Oh ya guys, kita itu yuk jajanin sama CL Max aku sama tuh sama yang si Zeus. Bentar. Nah ini dia. Nah ini kalau dijajarin mungkin penampakannya seperti ini. Ini ada Givik. Ini ada AGV K1, ini ada Zeus 811, ini ada Inca Max yang sudah dimodif menjadi mirip X14 kan spoilernya. Nah kayak gini. Mungkin nextnya aku bakal ngejelasin untuk modif si ini. Dan mirip lah ya Max 14. Oh iya, di sini ada penambahan baru nih. Ini ada di sini ada pin lock. Kalau yang buat belum tahu pin lock itu fungsinya apa, ini buat apa namanya, anti fog, jadi nggak ngembun di saat riding pas hujan atau ini. Tuh.
Nah, dan ini ada AGV-nya. Nah, guys, kalau papa aku nyoba pakai nih. Untuk masuk pertama susah. Iya sih, kesan pertama untuk masuk pertama susah. Tapi pas sudah masuk Begitu masuk di ya, dalam, seperti yang tadi aku pas. bilang pas. Kalau aku kan tadi rada kegedean karena size-nya itu kan L. nyaman, kepala pas, ukuran lingkar kepala. Ini Coba tutup. Dah. Oke. Nah, mungkin segitu aja guys buat videonya kali ini. Mungkin yang buat Kewadi ini karena papa aku atau aku belum pernah pakai, jadi aku belum ngerasain apa namanya feel-nya pas riding tuh gimana sih. Ya, mungkin buat minggu depan aku bakal San Mori sama papa apa namanya pakai helm ini. Insya Allah minggu depan aku bikin videonya juga. Ditunggu aja soon. Oke lah, kalau gitu jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Share ke seluruh dunia. Oke. Thanks for watching. Until next time. Bye-bye. Kita mau ngelepas yang kelihatan ini. Nah, ini adalah momen paling ditunggu-tunggu. Nah, nih.